Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve, nyi ma uiˍ ve mvuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Naˬ ve gawˬ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ leh, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ nawˬ piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chaꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ ve pa taw nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Christmas tehꞈ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve uˉ nawˬ nehˇ oˉ k'oˍ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ loˆ a ve chaw, Christmas k'oˆ laˇ k'o December ha pa 25 nyi chi hk'e te tehꞈ ve le. 25 nyi maˇ cawˇ law k'o lehˬ Christmas maˇ heˆ. G'uˇ suhˍ te kaꞈ Christmas maˇ hpehꞈ, hk'awꞈ nawˉ te kaꞈ Christmas maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o Christmas chaw 25 nyi, Yeˍsuˆ paw la ve 25 nyi tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'e te teh leh chi hk'e te yuˬ tiˍ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Christmas ve laˍ zaˍ vaˬ htaꞈ ngaˬ hui ca k'awꞈ g'aꞈ yuˬ ca k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi law k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw leh 25 nyi ca hpehꞈ la ve le k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ nyi chi hk'e le ve htaꞈ yuˬ tiˍ leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi ma naˬ daꞈ tuˬ, awˬ nyi chi hk'e le ve htaꞈ yuˬ tiˍ leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ beuꞈ daꞈ tuˬ, awˬ nyi chi hk'e le ve htaꞈ yuˬ tiˍ leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ maˇ ha lehˬ daꞈ tuˬ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Christmas ve laˍ zaˍ vaˬ htaꞈ ngeh chaweh ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le, ciˉ hto laˇ gaˇ ve naˉ. A ma pa taw leh 25 nyi ca hpehꞈ la ve le k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve k'oˆ ve chi htaꞈ tehꞈ, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ law k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve chaw, daꞈ jaˇ ve laꞈ shawˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ cawˇ ve le chi ve teˇ ha pa awˬ hk'aw, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ jeˬ cha vaˇ cha k'o ha pa peuˬ la te laˇ k'o dawˇ haˍ jaˇ le, ha lehˬ maˇ g'a. Hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ ca yuˬ shaiˍ piˇ cawˇ leh dawˇ ve, hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ ca gaˆ kuiˬ cawˇ leh dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve awˬ ha pa tehꞈ ngaˬ hui shawˍ ve pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ha lehˬ cawˇ ve k'o, chi ve teˇ ha pa awˬ hk'aw lo chi hk'e ve htaꞈ pa taw leh, awˬ nyi awˬ haˉ awˬ nyi awˬ yaˇ htaꞈ ngaˬ hui ca k'awꞈ yuˬ tiˍ leh ca k'awꞈ k'oˆ daꞈ ca k'awꞈ beuꞈ daꞈ law k'o kaꞈ, vawˆ tiˍ kuiˬ awˬ tcuhˆ maˇ cawˬ caweh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ca hpehꞈ la puiˉ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ law k'o, Christmas k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ ve teˇ nyi le, aˬ htoꞈ ma te leh awˬ nyi a yeˇ uiˍ ve le, aˬ htoꞈ ma te leh awˬ nyi maˇ heˆ ve le, chi hk'e le ve ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. Christmas k'oˆ laˇ k'o 25 nyi, December ha pa 25 nyi tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui chi hk'e te yuˬ tiˍ laˬ chehˇ ve chi awˬ 1500 hk'awꞈ hk'e gaˬ la-oˬ ve k'o, 25 nyi chi htaꞈ Christmas Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, oˇ hk'e te yuˬ tiˍ laˬ ve chi awˬ hk'e leh, 25 nyi htaꞈ tiˉ Christmas te ve chi 1500 hk'awꞈ hk'e ca gaˬ la-oˬ ve awˬ yanˇ mawˇ lehˬ mawˇ ve le. Chi mawˇ mawˇ e maˇ heˆ a. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ geu le tcuhˉ e-oˬ ve naˉ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo Christmas k'oˆ ve chi 25 nyi tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, 25 nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve k'oˆ ve chi dawˇ tawˆ la leh dawˇ peu a ve awˬ ceuˬ hk'e le ve awˬ nyi ceh k'oˆ ma. Htaiˇ hkawˇ k'o สมมุติ le. สมมุติ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ tehˬ ve maˇ heˆ hk'e le ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ ve chi ve yoˬ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ oˇ hk'e le ve ceh ve awˬ nyi hpehꞈ ve 25 nyi chi a. Chi htaꞈ pa taw leh 25 nyi Yeˍsuˆ paw ve 25 nyi maˇ heˆ k'o maˇ hpehꞈ mehˍ maˇ cawˇ mehˍ k'oˆ leh oˇ ve awˬ taˇ yuˬ tiˍ jaw k'oˆ gaˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ paw la ve hk'aˬ ve teˇ nyi awˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui ca g'aꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ kaˬ lo paw la ve le. Yoˬ le, awˬ e Maˍriˆ geh paw la ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˇ awˬ ti k'oˆ law k'o Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ paw la ve. Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ paw la ve k'oˆ ve pa taw leh Jawˇmawˇ Heˍroˆ maˇ dawˇ cawˇ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htaꞈ nawˬ mawˬ haˉ k'o ca hto law mehˍ. Yawˇ htaꞈ ca hto la k'o yawˇ kaꞈ oˉ k'oˍ ca peu-e k'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o yawˇ ca dawˆ pehˍ te ve le. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ maˇ ca hto la ve pa taw leh, Jawˇmawˇ Heˍroˆ chi hk'aˬ hk'e te le, Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ yaˇ ehˉ a shaꞈ nyiˇ hk'awꞈ taˍ leh hawˉ hk'a peuˬ dawˆ pehˍ ve, dawˆ hpoˇ ve. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve teˇ g'uiˬ awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a yiˉ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw leh hk'a dehꞈ bvuhꞈ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ paw la ve k'oˆ ve chi, awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ hk'aˇ, nuˇ hkawˇ hk'aw ca paw la ve k'oˆ ve le. Ca nyi aˉ k'o teˇ ngaˬ gaˬ ve teˇ nuˇ hkawˇ maˇ mawˬ k'oˆ ma haˉ pui shiˍ hawˉ awˬ hk'aw lo a shiˍ maˍ la ve le. Yeˍsuˆ paw hk'e cawˬ mehˍ k'oˆ leh, haˉ k'oˍ hk'e le ve a shiˍ maˍ laˇ ve oˇ kaꞈ oˇ ve Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ le. Ti mi hk'aw k'oˆ laˇ ve kaꞈ ti mi mehˆ lo ve chaw gaˬ ve, awˬ ve paˍ k'oˆ ve, yaꞈ hpiˇ le yawˇ kaꞈ shiˍ te yoˬ. Ti mi hk'aw maˇ heˆ le, hk'aw gawˇ lawˇ hk'e te leh laˇ kuiˬ awˬ meuˇ hpawˇ awˬ baꞈ le a ca chehˇ ve heh kaꞈ maˇ heˆ le oˇ kaˬ lo chaw suhˍ te lonˉ kaꞈ maˇ heˆ, oˇ hk'e le kuiˬ ceh ca cawˬ ve le. Ti mi hk'aw, nuˇ hkawˇ hk'aw paw la ve k'oˆ ve, nuˇ hkawˇ hk'aw paw la ve, Yeˍsuˆ paw la ve awˬ hk'aw pui hk'oˆ lo le bon yehˬ lonˉ te la, oˇ yawˬ hawˉ paˍ chehˇ kuiˬ yawˬ hawˉ kuiˬ k'oˆ ve la. Yeˍsuˆ paw la ve k'oˆ ve chi a yiˉ maˇ uiˍ, nuˇ hkawˇ hk'aw ceh paw la ve pa taw, awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ ve pa taw leh awˬ bon maˇ uiˍ maˇ ve pa taw leh, awˬ nyi hk'aˬ teˇ nyi le hk'aˬ teˇ nyi le k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw maˇ bvuhꞈ keu la ve le. Chi pa taw leh awˬ nyi awˬ haˉ chi, chi ve yoˬ oˇ ve yoˬ k'oˆ leh yuˬ tiˍ leh a moˆ te daꞈ tuˬ ve awˬ nyi maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ ve teˇ maˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon paw la ve oˇ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve. Hk'e law k'o, 25 nyi k'oˆ ve chi awˬ nyi chi ve teˇ nyi tehˬ tehˬ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ chiˆ maˇ g'a. 25 nyi chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e ca hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ ve chi htaꞈ, chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ co-e htaˇ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ ca hpehꞈ la maˇ ve, Hkriꞈ yaˇ maˇ hpehꞈ la sheˍ htaˇ Roˉmaꞈ chaw chi hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, mvuhˇ nyi chi awˬ hk'e leh kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve k'oˆ ve, mvuhˇ nyi chi awˬ hk'e leh miˬguiˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ g'euˆ ba g'a ve, chi pa taw leh mvuhˇ nyi chi, mvuhˇ nyi chi, mvuhˇ nyi le, mvuhˇ nyi kaꞈ k'oˆ naˉ, mvuhˇ nyi k'oˆ kaꞈ k'oˆ le le, cuˇ ve teˇ maˬ tiˉ k'oˆ chehˇ ve, cuˇ ve chi uiˍ jaˇ ve, kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve, G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ ve pa taw cuˇ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ nyi te ve k'oˆ ma yawˇ hui. Chi pa taw leh hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ kaˇ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu oˇ ve awˬ nyi te leh pawehˇ te laˇ-o chi hkui ngaˬ hui htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve hk'e le yoˬ naˉ. Shu leh kaꞈ hto te laˇ k'o ngaˬ hui awˬ laꞈ sheh hpuiˉ-ehˍ, oˇ ve meuˇ guˇ ha guˇ mui baˬ ve leh hk'aw, hk'e law k'o hk'e leh ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te te ve hk'e leh kaꞈ hto teꞈ chiˉ k'ai ve ca guˇ-e neˬ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ k'o leh kaꞈ hto ca guˇ-e. Leh kaꞈ hto ca k'awꞈ guˇ laˇ k'o, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ lo, leh kaꞈ hto guˇ ve awˬ maˇ cawˇ mehˍ. Oˇ, chi hk'e k'oˆ laˇ k'o leh, dawˇ haˍ-oˬ mehˍ le. Iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ te laˇ k'o hk'e leh, to hawˬ hawˬ chiˆ chiˆ ve awˬ chi hk'e iˉ kaˆ pfuhˍ daꞈ ve awˬ cawˇ ve neˬ ca guˇ toˇ kaꞈ hk'e iˉ kaˆ ceh ca nyiˉ pfuhˍ daꞈ ve awˬ, iˉ kaˆ ceh ca nyiˉ pfuhˍ daꞈ, aˉ hk'aw chehˇ nyiˉ pfuhˍ daꞈ teꞈ chehˇ ve lo yaꞈ hk'aˇ nawˬ kaˇ awˬ moˍ lonˉ k'awꞈ shawˍ leh coˇ ca ciˇ toˇ k'ai laˇ k'o kaꞈ maˇ cawˇ mehˍ. Oˇ, chi hk'e te laˇ k'o Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi ca k'ai maˇ hpehꞈ. Awˬ tehˬ awˬ na leh Hkriꞈ yaˇ leh shu geh heuˆ leh oˇ hk'e te k'ai law k'o hk'e leh, maˇ cawˇ ve k'oˆ ve bon liˇ shiˉ hk'aˆ maˇ cawˇ ve maˇ hawˍ ve. Awˬ lawn k'o oˇ ve chi naˉ chaweh vuiˇ chaweh ngaˬ hui nyi k'ai laˇ k'o hk'aˬ hk'e ve g'a mawˬ le. Leh kaꞈ hto te ve kaꞈ maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ te kaꞈ maˇ k'oˆ, shu ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ cawˬ leh oˇ ve htaꞈ yuˬ tiˍ leh te chehˇ ve shu, chaꞈ lawˬ ve le. Yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ laꞈ hk'awˇ chuˇ a, yawˇ ve ความเชื่อ yawˇ ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ yuˬ tiˍ leh pawehˇ te leh, teˇ hkui ngaˬ hui Christmas te ve hk'e le, yawˇ hui kaꞈ yawˇ hui dawˇ law kuiˬ cawˬ leh te ve k'o, oˇ hk'e le ve htaꞈ nawˬ kaꞈ oˇ kaˬ lo k'ai leh g'a ca ga ha lehˬ law k'o, neˇ jawˇmawˇ kaꞈ nyi ma sha jaˇ naˉ mvuhˇ nyi, paˇ tcuhˆ buiˇ paˍ yaˇ le Yeˍsuˆ yaˇ kaꞈ ngaˬ hui hawˉ laˬ ve chi ma ma hk'e laˬ ve le. Oˇ ve awˬ hoꞈ ha maˇ nyi sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tawˆ la le, shu geh shu bon te ve g'a ga ha lehˬ ve. Oˇ, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw Christmas te ve ceˇ, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw bon kanˉ shiˉ kanˉ chi hk'e te ve ceˇ k'oˆ la k'o, po htoˇ ca tcuhˆ g'awˬ e kaꞈ, a dawˆ daꞈ lawˬ lawˬ le, hawˆ nawˬ hk'aˇ nawˬ k'ai a htoꞈ ma te chaw ca g'awˬ la ve le, nawˬ hk'aˇ nawˬ k'ai gaˇ awˬ k'ehꞈ k'oˆ leh aˉ hk'aw mui a ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ lawˇ hkiˬ yaˇ te ve a gaˬ laˇ k'o, ca tcuhˆ g'awˬ e tuˬ maˇ loˍ le, a lo kaˇ hpfuhˇ kaꞈ ngaˬ keu laˬ-oꞈ k'oˆ leh hk'e k'ai ve. Chi hk'e le ve a le peuˬ daꞈ kuiˬ cawˬ ve chi pa taw leh shu kaꞈ shu yonˍ ve htaꞈ te ve pa taw, ngaˬ hui ma Hkriꞈ yaˇ kaꞈ oˇ k'ai law k'o hk'e leh ngaˬ hui ma kaꞈ shu geh yonˍ ve hk'e le k'ai ve oˇ maˇ cawˬ ve. Oˇ hk'e le ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, oˇ htaˇ teˇ co Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ yawˇ bon yaˇ maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ awˬ mvuhˇ nyi a oˉ k'oˍ pui ve, yawˇ ve G'uiˬsha lonˉ mvuhˇ miˬ chi hui hui ve htaꞈ, miˬguiˬ chi hui ve awˬ g'euˆ ba g'a hti g'a ve htaꞈ pa taw leh oˉ k'oˍ pui ve, oˇ hk'e te shawˍ ve maˇ chi pa taw leh oˇ hk'e te laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ hui teꞈ chiˉ te tuˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw leh chi hk'e le ve htaꞈ te ve laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve Christmas pawehˇ k'oˆ ve chi, oˇ kaˬ lo yawˇ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ tawˆ la leh te tawˆ la ve awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ law k'o, ngaˬ a yiˇ maˇ te ve maˇ heˆ mehˍ laˇ taˇ dawˇ yaꞈ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ liꞈ g'aw puiˉ a ve leh liꞈ hpu hiˉ a ve liꞈ hpu shaˍ paˍ cawˬ maˇ ve pa taw leh, a yehˇ yehˇ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o awˬ yanˇ cawˬ law k'o chi hk'e le awˬ lawn oˇ ve maˍ laˇ k'ai tuˬ dawˇ a ve le. Liꞈ hpu shaˍ liꞈ hpu hiˉ a ve pa taw leh, liꞈ hpu awˬ hk'aw ve awˬ lawn a ciˉ k'awꞈ k'oˆ a taˇ shaˍ chi ve caˉ daꞈ leh le, neˇ hkui maˇ na yaꞈ k'o piˇ feh hk'e. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˇ daw chi awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ hpu awˬ suhˉ awˇ daw chi Yeˍsuˆ a shaꞈ liꞈ, maˇ heˆ law k'o ha lehˬ ve bon hkawˇ liꞈ kaꞈ k'oˆ teˇ hpaˍ k'o le. Maˇ heˆ law k'o teˇ hpaˍ k'o Yeˍsuˆ ve a shaꞈ liꞈ kaꞈ k'oˆ awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ ve laˍ zaˍ vaˬ oˇ kaˬ lo bvuhꞈ a maˇ ve pa taw leh, oˇ ve liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hkuiˉ puiˍ awˇ daw chi Maꞈhtehˍ, Maˍkuˆ, Luˉkaꞈ, Yoˇhanˬ chi ve chi oˇ hk'e k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˬ leh maˇ cawˬ kaꞈ awˬ yanˇ yuˬ taˇ leh teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ hk'aw awˬ yanˇ hk'a dehꞈ piˇ leh liꞈ hpu chi ve awˇ daw chi htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ ca g'a nyi. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh liꞈ hpu chi ve awˇ daw hk'aw bvuhꞈ ve shehˆ hpu teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ cawˬ la ve yoˬ k'o, chi hiˉ ceh bvuhꞈ ve mehˍ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ ve chi nuˇ hkawˇ hk'aw paw la ve, Maˍriˆ geh paw la, Yoˇsehꞈ geh paw la ve, hk'aˬ hk'e te paw la leh chi hiˉ ceh ca k'oˆ ve. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo taˍ paw la leh 30 hk'awꞈ hk'a gaˬ ve chi awˬ hk'e leh, ciˉ ceh ca cawˬ a ve le. Oˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw k'ai ve chi pa taw lo kaˬ lo tawˇ ca g'awˬ daꞈ chehˇ leh awˬ pa awˬ e dawˇ haˍ leh ca k'awꞈ g'aꞈ ca ve chi hk'e le ve ceh cawˬ a ve. Peuˬ a taˇ leh, liꞈ hpu awˬ suhˉ chi ve awˇ daw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ bvuhꞈ maˇ jaˇ ve chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ 30 hk'awꞈ te leh 33 hk'awꞈ ve awˬ lawn shaˍ leuˉ leh k'awꞈ bvuhꞈ maˇ jaˇ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ le, awˬ leh meuˇ shehˆ shiˉ ve awˬ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ shehˆ shiˉ ve awˬ ceuˬ kanˉ te ve awˬ yanˇ oˇ ve awˬ lawn Liꞈ hpu awˬ hk'aw bvuhꞈ maˇ jaˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve awˬ lawn oˇ ve chi awˬ yanˇ yehˇ leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ ve chaw maˇ jaˇ ve paw la ve aꞈ kehˉ le. Paw la ve chi hiˉ ceh k'oˆ ve, paw la ve chi suhˉ ceh k'oˆ laˇ ve, chi pa taw leh teꞈ la ve Yeˍsuˆ kanˉ te ve awˬ ceuˬ chi awˬ k'oˆ laˇ maˇ jaˇ ve, G'uiˬsha dawˇ law a ve chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma le. Htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve ngaˬ hui chaw yaˇ shiˍ tuˬ awˬ pon shiˍ tcuh gaˇ ve pa taw leh, oˇ kaˬ lo paw la ve oˇ ve chi ma ma Liꞈ hpu awˬ hk'aw maˇ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Tcuh kaˍ paˍ Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ ve kaꞈ g'a mawˬ laˇ. Oˇ ve peuˬ a yoˬ. Peuˬ a leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e dawˇ la le tehꞈ k'oˆ law k'o, chi ve teˇ pawˆ awˬ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la awˬ pa taw shu hk'e le ve pawehˇ kaꞈ ngaˬ hui ca te k'o maˇ cawˇ, ngaˬ hui ca pawehˇ k'o maˇ nyi sha maˇ hawˍ maˇ cawˇ ve pa taw, yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˆ maˇ hawˍ daꞈ ve pa taw leh, hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ chi hk'e le ve htaꞈ ngaˬ hui te a tehꞈ k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ chi hk'e le ve taˍ te tawˆ la ve k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ tehˬ tehˬ law k'o hk'e leh, caˬ bvuhˉ ve saˍ laꞈ lonˉ le, caˬ bvuhˉ ve saˍ laꞈ naˉ, Hippolytus tehꞈ hk'e k'oˆ ve le, yawˇ meh Hippolytus oˇ hk'e meh ve. Chi ve hpaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve Christmas pawehˇ ca taˍ te ve k'o, yawˇ taˍ te htaˇ chaw January ha pa 2 nyi aꞈ htaˇ te ve meh. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve Christmas pawehˇ te ve k'oˆ ve chi, January ha pa 2 nyi aꞈ htaˇ te ve k'o, oˇ ve caˬ bvuhˉ saˍ laꞈ lonˉ chi ve teˇ g'aˇ le yawˇ leuˆ yuˬ leh oˇ hk'e te. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ te k'ai k'awꞈ te laˬ ve awˬ hk'aw, 20 nyi awˬ maˇ k'awꞈ cawˇ ne k'oˆ leh awˬ leh meuˇ May ha pa 20 nyi aꞈ k'awꞈ leuˆ ve k'o, Christmas te ve le. May ha pa 20 nyi aꞈ k'awꞈ leuˆ ve, 20 nyi maˇ heˆ law k'o 18 nyi 19 nyi April ha pa le, maˇ heˆ law k'o 25 nyi 28 nyi March ha pa, chi hk'e le te laˬ ve k'o, awˬ lawn k'o oˇ htaˇ teˇ co Hkriꞈ yaˇ chi a chi beuꞈ nyi ma ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'e le, โทรศัพท์ yehˇ ve, k'ai ve laˬ ve sha ve maˇ heˆ pa taw leh, oˇ maˇ mvuhˇ miˬ awˬ Christmas te ve awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw nawˬ hui maˇ geh k'awꞈ k'oˆ daꞈ k'awꞈ te daꞈ leh k'awꞈ dawˇ nyi leh, chi ve teˇ nyi maˇ cawˇ, chi ve teˇ nyi k'awꞈ pa cawˇ tehꞈ tehꞈ k'o chi hk'e le ve leh k'o chi oˇ ca hto piˇ maˇ g'a ve pa taw leh oˇ k'o chi hk'e te chehˇ ve. Chaw k'o hk'e leh teˇ nyi k'awꞈ pa ve, awˬ nyi k'awꞈ pa ve le awˬ lawn k'o hk'e leh dawˇ nyi k'ai dawˇ nyi laˬ k'oˆ daꞈ k'ai k'oˆ daꞈ laˬ k'o awˬ nyi chi a hk'a dehꞈ dehꞈ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ keu laˇ ve maˇ cawˬ ve pa taw leh yuˬ tiˍ maˇ g'a leh, chi hk'e hpehꞈ ve pa taw leh, awˬ nyi chi awˬ hpiˇ feh te leh teˇ moˍ k'o chi hk'e te, teˇ moˍ k'o oˇ hk'e te leh awˬ nyi chi teˇ g'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ Christmas taˍ te ve chi chi hk'e te tawˆ la ve, chi hk'e hpehꞈ la ve le. Leh awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ k'awꞈ jeˬ daꞈ htaˇ, teˇ pawˆ hk'a dehꞈ k'awꞈ jeˬ daꞈ leh awˬ nyi k'awꞈ tiˍ ve chaw 7 nyi January ha pa Christmas te ve k'o, 25 nyi mehˆ mehˍ le awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ chaw peuˬ le taˇ le te leh chi hk'e te tawˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, aˬ htoꞈ ma te leh awˬ leh meuˇ 25 nyi aꞈ ca k'awꞈ leuˆ la ve le. December ha pa 25 nyi aꞈ ca k'awꞈ leuˆ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e dawˇ nyi le. Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ paw la ve chi awˬ hk'e leh, 25 nyi March ha pa ca paw la ve, chi hk'e k'oˆ ve k'oˆ ma yoˬ. Leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ chi cawˇ shawˍ nyi cawˇ shawˍ nyi cawˇ shawˍ peuˬ a leh, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ paw la ve chi 25 nyi March ha pa, 25 nyi March ha pa, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ paw la k'o awˬ leuˉ k'awꞈ shawˍ peuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ paw la ve awˬ leuˉ k'awꞈ shawˍ peuˬ leh 9 ha pa k'awꞈ shawˍ teh laˇ law k'o hk'e leh, oˇ 25 nyi December ha pa ca cawˇ la ve Yeˍsuˆ paw ve tehꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'e te dawˆ shawˍ ve oˇ hk'aˬ hk'e ca te shawˍ g'a ve naˍ tuˉ maˇ shiˍ le yoˬ. Hk'a yoˬ k'o yoˬ kaꞈ yoˬ hk'a cawˬ leh yoˬ hk'a yoˬ shawˍ ve. Oˇ hk'e te laˇ leh, awˬ leh meuˇ 25 nyi chi ve htaꞈ Christmas te laˬ ve k'o, 1500 hk'awꞈ gaˬ. Chi hk'e law k'o hk'e leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Christmas te ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ nyi chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ daꞈ g'awˬ daꞈ leh beuꞈ daꞈ tuˬ maˇ loˍ. Awˬ tehˬ tehˬ 25 nyi chi htaꞈ paw la ve maˇ heˆ le. Awˬ tehˬ tehˬ 25 nyi yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ a ve pa taw te cheˆ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'aˬ hk'e kaꞈ Christmas g'a te tawˆ la ve pa taw shu hk'e le ngaˬ hui maˇ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve ngaˬ hui chiˇ mvuh leh, taˍ uiˍ leh ha lehˬ cawˇ ve pa taw leh k'oˆ leh awˬ nyi awˬ haˉ cawˬ te cawˬ te leh leh awˬ leh meuˇ 25 nyi December ha pa chi ve ca leuˆ yuˬ la leh ca te laˬ ve awˬ hk'aw leh 1500 hk'awꞈ gaˬ la peuˬ. Chi ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve laˍ zaˍ vaˬ awˬ lawn le. Ca g'aꞈ k'oˆ ca g'aꞈ nyi ca g'aꞈ yuˬ law k'o hk'e leh, awˬ ceuˬ chi ve cawˬ maˇ ve hk'aˬ hk'e te chi hk'e k'ai la ve chi hk'e hpehꞈ la ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi ve chi ngeh chaweh hk'aw chi hk'e g'a mawˬ ve htaꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ ceuˬ, hto maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Christmas ve laˍ zaˍ vaˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ piˇ oˇ ve k'o laˍ zaˍ vaˬ leh hk'aˬ hk'e k'ai kaꞈ, a yiˉ uiˍ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ laˍ zaˍ vaˬ oˇ ve htaꞈ yuˬ tiˍ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ shiˉ awˬ ha pa leh, December ha pa 25 nyi a yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, December ha pa a yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Christmas te chehˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ cawˬ kaˬ lo hpoˆ meuˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ngaˬ na nyi a nyi law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve a laˇ chi teˇ ha pa nawˬ haˉ yoˬ laˇ, nawˬ haˉ haꞈ yuˬ laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve haꞈ yuˬ ve yoˬ ve yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le le k'oˆ tuˬ ve yoˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw le maˇ k'oˆ ve maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le haꞈ yuˬ laˇ law k'o, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ leh, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui suhˉ jeˬ chehˇ ve mehˍ laˇ. Shaˉ naˆ hk'awꞈ k'ai k'o, suhˉ jeˬ laˇ law k'o, nawˬ te yaꞈ ve laˇ. Yoˬ, ngaˬ te yaꞈ ve a nyi htaˇ, chaw teˇ g'aˇ dawˆ pehˍ ve, ngaˬ dawˆ pehˍ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Chi hk'e te pehˇ, oˇ hk'e te pehˇ leh suh k'oˆ leh, yawˇ hk'aw yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve le. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve yoˬ mehˍ. Chi ve teˇ ha pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve mehˍ k'oˆ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le haꞈ yuˬ chehˇ awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui suhˉ jeˬ leh ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui hkanˍ yuˬ chehˇ ve k'o, hk'aˬ hk'e hkanˍ yuˬ chehˇ ve le. Nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le, nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le lehˬ, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ yaˇ yoˬ k'oˆ chehˇ, nawˬ Christmas gaˬ-oˬ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ venˇbaˆ yaˇ yoˬ k'oˆ chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve. A ma pa taw leh leh Yeˍsuˆ awˬ hk'e leh venˇbaˆ awˬ pon paw la ve law. Nawˬ Yeˍsuˆ paw la ve yoˬ tehꞈ nawˬ k'oˆ law k'o, ngaˬ venˇbaˆ yaˇ yoˬ k'oˆ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui awˬ to le. Chi htaꞈ pa taw leh dawˇ nyi tuˬ loˍ ve mehˍ laˇ. Htoꞈ ma te leh ngaˬ venˇbaˆ yaˇ yoˬ k'oˆ ve chi, a yeˇ uiˍ ve le. Ngaˬ venˇbaˆ yaˇ yoˬ k'oˆ mehˍ k'oˆ ve leh, ngaˬ huiˉ ma hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma awˬ to hkanˍ yuˬ chehˇ ve. Nawˬ na pehˇ nyi, yaꞈ sheh htaˇ, oˇ ve shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ htaˇ ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ shaˍ tuˉ shiˍ Christmas ve สวัสดี hk'e te k'oˆ laˇ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sha k'oˆ hk'awꞈ ve le. Merry Christmas k'oˆ laˇ leh ngaˬ hui kaꞈ Merry Christmas k'oˆ leh ha lehˬ ha k'a te k'oˆ chehˇ. Nawˬ Merry Christmas k'oˆ chehˇ, ngaˬ venˇbaˆ yaˇ yoˬ k'oˆ chehˇ ve k'o, ngaˬ venˇbaˆ yaˇ yoˬ k'oˆ chi a ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le. Ngaˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve pa taw ngaˬ daꞈ kehˬ ve chaw maˇ heˆ pa taw shu htaꞈ ngaˬ suhˉ jeˬ maˇ g'a. Ngaˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, ngaˬ awˬ to ngaˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ te maˇ g'a tehꞈ ngaˬ hui awˬ to hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to chi hk'e te hkanˍ yuˬ chehˇ ve k'o, Christmas k'oˆ laˇ-oˬ. Christmas k'oˆ laˇ leh ha lehˬ ha k'a k'ai te, Christmas ga pa gaˬ laˇ k'o, Yeˍsuˆ G'uiˬsha laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve, daꞈ jaˇ ve laꞈ shawnˍ k'oˆ ve yoˬ. Laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve, daꞈ jaˇ ve laꞈ shawnˍ, laꞈ shawnˍ daꞈ jaˇ ve maˇ le, nawˬ venˇbaˆ ponˬ tuˬ ve k'o, Yeˍsuˆ k'oˆ ve G'uiˬsha piˇ laˇ ve le. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma venˇbaˆ ponˬ tuˬ ve G'uiˬsha ve laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le leh Christmas yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma teˇ g'aˇ le le ngaˬ lehˬ venˇbaˆ yaˇ yoˬ k'oˆ gaˇ ve. Venˇbaˆ cawˬ k'o hk'e leh yawˇ ve g'aˇ hpfuhˇ suh ve yoˬ k'oˆ ve le. Venˇbaˆ cawˬ k'o hk'e leh venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o moˍ naˆ awˬ hk'aw g'a loꞈ e yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Christmas yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Christmas gaˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Christmas g'aˇ hteꞈ te leh ha lehˬ ha k'a g'aˇ hteꞈ te la, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw naˉ chehˇ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ chehˇ cawˇ ve chaw, ngaˬ venˇbaˆ yaˇ law mehˍ. Ngaˬ awˬ hk'e leh G'uiˬsha maˇ keunˍ ve chaw law mehˍ. Ngaˬ awˬ hk'e leh htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ loˍ ve chaw law mehˍ tehꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ g'aˇ hteꞈ dawˇ nyi tuˬ, g'aˇ hteꞈ dawˇ nawˇ tuˬ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve k'o, Christmas gaˬ-oˬ mehˍ k'oˆ laˇ k'o le, ha lehˬ ve maˇ heˆ, aˉ poꞈ awˬ suhˉ g'a veuꞈ ve ceh maˇ heˆ. Christmas gaˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ chehˇ ve leh, Christmas gaˬ-oˬ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, Christmas gaˬ-oˬ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ chi ve chaw kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ tehꞈ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve k'o, oˇ taˇ hkui taˇ hkui maˇ zuhꞈ maˇ g'uˇ te leh liꞈ hkawˇ k'a toˇ laˇ ve, liꞈ hkawˇ k'awꞈ ca k'a toˇ laˇ k'o ha lehˬ k'a k'ai k'awꞈ tawˆ la leh laꞈ shawnˍ k'awꞈ piˇ chehˇ law k'o, ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui te chehˇ ve chi, oˇ ngaˬ hui ve venˇbaˆ, ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ chaw kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ paw la hk'aˬ hk'e k'ai le, chi caˆ hti dawˬ pawehˇ te leh ha lehˬ ha k'a te leh pawehˇ te leh k'o mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ k'awꞈ e ve laˇ. Maˇ heˆ mehˍ. Suhˍ hpfuh suhˍ pehˉ leh maˇ yaꞈ kaꞈ shu hpeh tsuhꞈ hpeh tiˍ leh awˬ laꞈ ka hk'oˆ lo g'awˬ htaꞈ keu leh gehˇ g'awˬ juˆ keu leh suhˍ shuˉ-e, awˬ leh meuˇ haˉ k'oˍ hk'aw tuˍ keu piˇ htaˇ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ g'a hkanˍ ve k'o, oˇ ve aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Venˇbaˆ awˬ pon, venˇbaˆ k'oˆ ve chi chi taw taw kawˆ tuˬ cawˬ ve law vaˬ. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi chi taw taw a yeˇ uiˍ ve law vaˬ. Pehˆ pehˆ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ law. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Christmas gaˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui te laˇ law k'o, Christmas awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, ngaˬ hui to dawˇ nawˇ la cawˇ ve chaw, ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ yaˇ yoˬ law. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve law mehˍ. G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo shu htaꞈ keu ve, a lo lo kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha Yaˇ hpu htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ gehˇ g'a juˆ keu ve, kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ a chuˉ tcuhˍ g'a hk'awˆ ve, chi hk'e taw taw ve law mehˍ. Venˇbaˆ ve kanˇ paˆ venˇbaˆ ve g'aˇ hpu chi ngaˬ hui chi hk'e shiˍ cawˇ ve k'oˆ gaˇ ve Christmas te laˇ k'o, ngaˬ hui chi hk'e dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui chi hk'e shiˍ laˇ ve teˇ htaˇ, oˇ ha pa chi teˇ ha pa gaˬ la law k'o, ngaˬ hui ve awˬ to ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ chaꞈ nyi leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Christmas te ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Christmas gaˬ-oˬ mehˍ k'oˆ laˇ law k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ leuˇ cawˇ ve awˬ nyi a yeˇ uiˍ ve maˇ heˆ. Awˬ haˉ a yeˇ uiˍ ve maˇ heˆ. A yeˇ uiˍ ve chi awˬ hk'e leh Christmas gaˬ-oˬ mehˍ k'oˆ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le haꞈ yuˬ laˇ law k'o, ngaˬ lehˬ venˇbaˆ yaˇ yoˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ chi lehˬ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve venˇbaˆ chi lehˬ puiˉ suh tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Chi ve ngaˬ hui dawˇ nawˇ la leh, chi ve awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve, chi ve awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ laˇ la ve, chi ve awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve, Awˬ lawn k'o hk'e leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te maˇ g'a ve leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to ponˬ tuˬ ve ngaˬ hui te maˇ g'a ve leh tehꞈ ngaˬ hui hkanˍ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw Christmas gaˬ laˇ k'o ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ yaˇ yoˬ. Venˇbaˆ ve g'a hpu lehˬ kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma, ngaˬ huiˉ ma awˬ to hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma awˬ to venˇbaˆ htaꞈ ponˬ tuˬ te maˇ g'a ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui g'aˇ va, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui peu, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui cuˇ tuˬ awˬ pon Christmas te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Christmas gaˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, ha lehˬ tuˬ ve awˬ nyi yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ yanˇ tiˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ chaꞈ nyi cawˇ ve. Ngaˬ hui Christmas gaˬ-oˬ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ huiˉ ma awˬ to venˇbaˆ yaˇ yoˬ. Venˇbaˆ lehˬ kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ huiˉ ma hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma awˬ to ga maˇ g'a mehˍ tehꞈ ngaˬ hui awˬ to shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ ma Christmas gaˬ la laˇ k'o, hk'aˬ hk'e le ve ceh ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve le. Laꞈ shawˍ g'a tuˬ ve ceh ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ ve laˇ. Yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ chehˇ ve le. Teˇ yehˬ kaꞈ maˇ lawˆ tcuh mehˍ, awˬ meh hk'a bvuhꞈ leh hk'a te laˇ k'oˆ ve, ha lehˬ laˬ dawˇ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ tehˬ k'o Christmas k'oˆ ve chi laꞈ shawˍ g'a tuˬ aꞈ ceh laˇ. Ha lehˬ tuˬ ve aꞈ ceh laˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ aꞈ pehˬ-oˬ ve ceh laˇ. Hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ yaˇ yoˬ lawˬ. Ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ chi kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui pfuhˇ-a ve lawˬ. Leh ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui ga maˇ g'a lawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ k'o tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh Christmas te ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve laˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Awˬ bon jaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ uiˍ ve venˇbaˆ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve miˬguiˬ chaw yaˇ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ga maˇ g'a ve htaꞈ nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ ve pa taw, daꞈ kehˬ jaˇ ve nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon ponˬ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, yaꞈ nyi nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ paw la ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve pawehˇ ngaˬ hui te chehˇ ve. Nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ paw la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ kanˉ te laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ-oˆ, htawˇ laˇ-oˆ. Dawˇ hk'aˇ htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui lehˬ ponˬ laˇ tuˬ loˍ jaˇ ve venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi mawˬ leh, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ k'awꞈ yonˍ la leh, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ ve hkui piˍ hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai puiˉ k'ai hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ bon piˇ laˇ gaˇ ve, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ paw la ve chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ-oˆ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ teˇ kaˬ le awˬ hk'aw nawˬ uˉ peunˍ leh kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, ha lehˬ dawˇ sha ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo nawˬ hk'a biˇ ngaˬ hui ceuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chaꞈ la ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ paw la ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh ha lehˬ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ha lehˬ maˇ g'a. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh a shu ve zuhꞈ hpeuꞈ hk'oˆ lo g'a zuhꞈ chehˇ ve chaw cawˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo nawˬ Yaˇ hpu venˇbaˆ awˬ pon hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ k'ai laˇ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ yaˆ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chaꞈ la ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ leh k'ai maˇ k'ai tuˬ dawˇ maˇ tawˆ ve yaꞈ k'aw maˇ mawˬ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw, daꞈ jaˇ ve, cawˇ jaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'awꞈ nyi mawˬ la leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ha lehˬ a k'a nawˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw htaꞈ nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chaꞈ la ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh awˬ bon piˇ laˇ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, na g'a taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh 30 pun 60 pun 100 pun nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le te leh hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.